Wel, croeso mawr iawn I chi ato ni yma I gylch y gwartheg ar gyfer dosbarth cynta'r dydd, sef y Biff Masnachol. A wi mewn cwmni da, y gŵr profiadol o Lanwne, Dai Thomas. Bore da, Dai? Bore da. I ni'n edrych mlaen? Oedden ni'n edrych mlaen yn fawr iawn. Wedi teithio lan bore yma? Ie, teithio bore yma. Oedd wedi dwy mis sefyll neu so. Oedd hi yn braf ma ddo. Oedd hi yn braf o. Ac I ni'n edrych ymlaen at gystadlu chwilboeth nawr heddi? O, cystadlu da mae heddi, siwr o fod. Gwartheg da. Achos mae'r dosbarthiadau yn niferus. Mae yna lot yma'n cystadlu eleni, does? Mae'r rhifau ar I fyny. Oeddi, mae'r rhifau ar I fyny. A gwartheg da. Ac I ni'n dechrau gyda un o'r dosbarthiadau cyntaf, neu y dosbarth cyntaf dylen ni weid nawr, i'r heffrod, a'r heffrod ysgafna, ynddo fe. Felly, pwy beth o bwysau nawr te sydd da ni yn y dosbarth bach yma, Dai? Wel, maen nhw'n bero o 280 lan I 370. Felly, bwysau bach neis, maen nhw'n bach ifanc. Mae tipyn bach o wyniaeth 100 kilo. Ond wrth edrych ar y chwech yn y dosbarth cyntaf yma, fydde ti byth yn gweud bod 100 kilo rhwng yr sgafna'r tryma, fydde ti? Na, dim yn gwbl. Maen nhw yn cario eu pwysau yn dda iawn. A ddechreuwn ni felly gyda'r un ysgafna sydd yma yn y dosbarth rhif 3345 ar y pen fyna. Mae'n 287 kilo. Ac yn heffer fach siapus iawn yn dwi fyna. Ni'n gweld I ar y pen fan hyn nawr yn cael ei bol wedi chosi dyna hi fyna. Mae'n un fach neis iawn yn dwi. Mae'n trisiad neis ofnadw a mae'n trisiad pedigree fi'n meddwl. John Williams yn dangos fyna, she's the one. Mae wedi cael llwyddiant yma o blaen. Di wir. I chi hefyd wedi cael llwyddiant yma o'r blaen yn y ffair eidau. Gisoch chi lwyddiant yma ddo, mae rhaid I ni sôn am y garden goch. Mae'n neis cael garden. Mae'n rydydd I gael garden. Beth oedd hanes yr heffer fach oedd da chi ddo? Wel, wedi prynu rhan man o'r trisiad yn illon I yr English Winter Fair fyny, wrth Jarman o'r Llanidloes. A be fydd hanes honna nawr wrth edrych ymlaen? Fydd hi yn y ffair eia felly, neu? Wel, gobeithio, felly ewn ni cael air gynta, ni ffili mynd i'r English achos mae'n barnu. O, da iawn. Ffair eia wedi. A sôn am feirniadu, dyna'r beirniad I ni'n ei weld fyna nawr o County Tyrone, sef Declan McKenna o Gledd Iwerddon County Tyrone yn ŵr profiadol iawn yn cadw rhyw 100 o wartheg ac yn croesi'r heffrod efo tarw lim a siarle. Oeddech chi'n gyfarwydd ar gŵr yma? Na, sa'n gweud bod wedi weld erion. Mae trwbyn caled ag. Braf iawn, mae siŵr yw gweld gwynebau newydd yn cael cyfle I feirniadu achos maen nhw'n dod yma wedyn yn ffres i'r job yn nhw a ddim yn nabod neb. A siw'n nabod rhywun, siwr. A rhywun yn nabod e. O, garantid. Ond beth am y chwech heffer fach yma nawr te Dai? Beth ych chi'n meddwl amdani nhw? Wel, mae'n wech heffer dda, a mae wech heffer goch. Mae eithriad iawn I gael wech rhin lliw. Ydy, mae yn. Dwi'n am yn digwydd yn aml yn y Biff Masnachol, yw e? Oes na un wedi dal eich llygad chi o gwbl? Mae trisiad dda gyda Caryl. Yr un yn y canol, 333 dim. Ie. Mae un o dair neu beder all ennill. Alla neb achwyn wedyn un o. Ydy, mae hwnna'n un siapus tu hwnt. Wedi dal yn sylwi, ni'n gweld llun o'i fyna o'r tu blaen, ond oedd hwnna'n dal yn llygenu wrth I ddi gerdded heibio, ond oedd hi'n symud yn dda, Dai? Mae lan i'r beirniad, oedd hi'n moyn cig neu siap, mae bob un yn gwneud ynddo fe. Achos ddoi wrth gwrs efo'r y gwartheg pyr yma, o'n nhw'n chwilio am enghreifftiau o'r bryd yn dod nhw, a rhai oedd yn gallu cynrychioli'r bryd yn dda. Ond mae gofynion y dosbarthiadau Masnachol, mae chydig o wahanol, felly? Wel, I fi, mae fe'n hollol wahanol ynddo fe. Wel, mae'r beirniad yn gwneud lloi shows o, mae eisiau'n gwybod beth mae'n wylo, siwr. Felly, am be fydd e'n wylo te? Gewn ni weld ar ôl y clas cynta. Wel, fydd e'n rhoi syniad bach I ni? Bydd. Os mae siap, neu cig, neu pwysau, neu beth? Gobeithio fydd e cadw trwy bob dosbarth rhywun peth ynddo fe. Ie, yn union. Wel, mae'n ddosbarth cystadleuol iawn y dosbarth bach cyntaf yma. Chwech heffer werth i'w gweld. Werth i'w gweld. A Dai, edrychwn ni mlaen I weld le mae'r garden goch na mynd. Ond tipyn y ffordd I fynd o hyd yn y dosbarth yma, felly dewch nôl ato ni nes ymlaen. Croeso nôl I gylch y gwartheg i'r dosbarth cyntaf yma heddi.
yr heffrod Masnachol, y commercials fel mae'n cael ei alw o gwmpas y cylch gwartheg was i da ni. A'r beirniad, y Declan McKenna, ni weld e fyna yn y llun o Ogledd Iwerddon o County Tyrone sydd wedi bod wrthi'n pwyso a mesur. Mae wedi gweld nhw'n ei llinell a mae e'n gofyn i nhw gerdded o gwmpas unwaith yn rhagor nawr. I fe gael cyfle i weld sut maen nhw'n symud ac yn y blaen. Felly dyna beth sy'n mlaen ar hyn o bryd. A dau Thomas o Lanwnen sydd gyda fi yn gwmni a dau wrth gwrs yn wyneb cyfarwydd yn y ffair eia a'r Sioe. Wedi cael llwyddiant yma ddoe. A wedi ennill, wrth gwrs, yn y ffair eia wedi cael llwyddiant yna droion. Felly da i chi'n gwmni perffaith ar gyfer y dosbarthiadau yma heddi. Ac, y dosbarth bach cyntaf yma, mae'n anodd gweld le mae'n mynd i fynd, achos maen nhw i gyd mor debyg yn dyn nhw. Maen nhw yn debyg ofnadw. A maen nhw'r un lliw, so mae jobyn eitha caled i ge. Caled iawn, iawn. Os. A fyddwn ni'n cynyddu mewn pwysau nawr wrth i'r dosbarthiadau fynd yn ei blaenau bore yma. Felly dyma'r heffrod ysgafna sydd yn y dosbarthiadau Biff Masnachol. A dwi'n meddwl, bod e wedi tynnu yr heffer fi o'n i'n sôn am yn gynharach, heffer Caryl fewn. Caryl Morgan. 3-3-3 dim. Yn cael i tynnu fewn. A wedi tynnu ddim mewn gynta. A na beth oedd, hon dalodd yn llygad ni hefyd. Mae'n bloc, mae'n sgwar yn dywi. Heffer nes ofnadw. Sy'n ail. Pwy sydd wedi cael i tynnu fewn i'r ail safle felly? 3-3-4-9. Teulu Jones, Miss Sparkle. Honna yw'r un drwma yn y dosbarth yma. Mae hwnna'n 379 kilo. A'r un yn y safle cyntaf, Pryn Trychant. Yw honna, felly bron iawn yn 300 kilo. Mae wedi mynd am drisiad. Trwmach wedyn yn ail. Tipyn trwmach. Pam i chi'n meddwl bod wedi rhoi Caryl yn y safle cyntaf hyn o bryd te dau? Beth sy'n gwneud i honna sefyll allan i chi? Fi mae'n drisiad sioe, compact iawn, cefn da, lled neis yn iddi, pen bach neis, heffer bach neis ofnadw. Yndi, mae'n heffer neis iawn iawn o'r y teg, a mae'n cael un pip bach arall. Sioe wedi ennill to. Ddim to. A fydd e newid i feddwl tybed? Na, sa'n meddwl ni. Dwi'n meddwl neithio na. Sa'n meddwl ni. I chi wedi beirniadu wrth gwrs, droion dau. Oeddech chi'n gwybod yn weddol handi pwy sy'n mynd ar un gyntaf pan ych chi'n gweld nhw'n cerdded fewn? Oeddech chi'n gwybod pwy sydd yn dod i'r brig yn gofian neu? Pan mae rhywbeth yn tynnu llygad pobl yn dod mewn, mae gwrt gobeith ag ynddo fe. Ie. Heblaw bod chi'n ffindio rhywbeth yn rong rhywle wedyn. A dyna ni, Declan McKenna yn cymharu'r ddwy sydd yn y safleoedd cyntaf ar hyn o bryd. Mae'n newid ar ail ar trydydd. Newid yr ail ar trydydd. Felly 3-3-4-6 nawr yn cael ei codi i'r ail safle, sef heffer Llyr Hughes. Pabo Ie. o Sir Fôn. Ie. Nhw'n cefnogi'r Sioe yn dda eleni eto fod y teg i nhw hot spice, felly wedi cael ei tynnu fewn i'r ail safle, ond ar hyn o bryd heffer Caryl Morgan a Molly wedi mynd â hi. Molly fach yn heffer arbennig iawn a llongyfarchiadau i Caryl. Yn ennill dosbarth cynta'r dydd yn dosbarthiadau'r Biff Masnachol. Dau am y tro, diolch yn fawr i chi. Ie, popeth yn iawn. Wel, Caryl, mae ddechrau da'r diwrnod i ti? Ydy'n dechrau da, oedd dosbarth cryf ofnadw fan hyn, so ddim mas ar garden goch yn lle fi'n hapus dros ben. Mae rhai fi wedi, mae'n cracker fach. Beth yw hanes Molly? Diolch. Trisiad homebred fach yw e. Mae wedi dod, oedd hi'n lo fach neis dyn nhw'n gallu geni, ond i'n meddwl fydde'n rhywbeth fach neis, a mae wedi dod mlaen a gweithio gorau honni hi. Wel ie, mae'n sgwar, mae'n siapus a mae'n bihafio'n dda ofnadw, felly fydd hon nawr yn mynd mlaen i'r bencapwriaeth ys mlaen bore yma. Bydd hi yn, a mi eisiau fi fynd nôl i'r Texels glas nawr. Wyt ti'n cael sio brysur? A do heddi'n dyrnod brysur iawn. Da iawn wir, pob lwc i ti fo bob dim a welwn ni ti nôl yn y cylch ma'n ys mlaen. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch. Diolch, Caryl.